Eki ekishaayi naakimanya, akakizaaniramu omupiira, yaasimbaho goolo nawe z'ebiti ezi ezitwireho. Mube nimuzitsimba baziiba. Abamwe baza kuziteekyesa, abamwe baza kuzikoramu singyengye faamu kandi ezimwe ziriibwa n'enkyebebe. Mbwenu nawe ekiteekateeko eki akaatuura akiine kuruga omu buto kwonka atakwebaasa. Mbwenu hati ku afuniremu akantu nawe yaagira ngu kaabanze n'aha bantu ba Kahungye ahabw'okuba naakimanya ekyetengo kyanyu. Ekitarikukoma aho, tutaza kuba kuteera enduuru ya baatuheereza goolo batsimbira goolo z'ebyoma kikakoma aho. Tugaruke omu kisaayi twimutsye emizaano yaitu egaruke aha rurengo nk'oku twabaire tutwire Kahungye. Kahungye ka nimanywa munonga omu disiturikiti. Kwonka eki niinyenda kukibamanyisa nkaimwe abatsigazi nainga shi eminyeeto abakiri bato, emizaano ya Kahungye ekasiiswa politikisi. Politikisi nizo zaasiisire emizaano ya Kahungye. Ahabw'okuba itwe turi abaana enzaarwa z'ekicweka eki, tugizire ba MPs baingi n'abamwe baafuuka ba minisita kwonka tihaine ababaire baatukoreire ekintu nk'eki. Na munonga nk'ekisaayi kyaitu eki oku murikukireeba turugire kukisimba amabaare kandi obu turugire kukisimba amabaare habaire harimu n'okuburabuzibwa kwonka omuntu obumwe n'obumwe omuntu abaire naagyezaho kwenda kukiiba kwonka hati yaaba naareeba goals ezi eziriho ezi eziri permanent tarakigambeho. Twaizireho aha baaturaganisa byabarema kwonka we yaayehayo yaatukorera eki ekintu ekibe kitakabi abantu boona baaruga aha ishomero kuza Kahungye abaana baija kuraba poolo z'ebyoma kugira ngu tibaakazireebaga omu murika gwaitu.